الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, къаси ракӀалда буго, иншааллагьу рахӀман, гьаб бакӀалда ГӀабдурахӀман хӀажиясулгин Жабраил афандиясул сан бачӀараб бакӀалда къокълъун тезе букӀине, къасиги дарс, иншааллагьу рахӀман, гьел чӀахӀиял чагӀазул хӀакъалъулъ бицина. ГӀабдурахӀман хӀажиясул жиндирго тавбу букӀана, диналъул вацал. Гьесул гьеб тавбуги буго, гьабсагӀат цо-цо гӀадамаца гьеб цӀалулебги буго муридзабаца. ГӀабдурахӀман хӀажияс жинцаго, ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, гьедин ЯгӀсубия, цоги-цогидал тӀарикъаталъул устарзабазул гӀадин, СагӀид афандиясул гӀадин, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго гӀадин, ГӀабдурахӀман хӀажиясулги букӀана тавбу муридзабаца цӀалулебха. ХӀасан афандияс хъвалеб буго, жиндир устар ГӀабдурахӀман хӀажиясда аскӀоб КъахӀиса жодохъачияс гьикъулеб бугила, ГӀабдалил чи вукӀараб хӀисаб бугоха, муридха ГӀабдалав. ГӀабдалас абулеб бугила, жиндирго ихтияр гьечӀого, жинца тӀарикъат гьабулеб мехалъ, зикраби гьабулеб мехалъ жиндир гъоб хехго унеб бугилан абун. Киндай букӀинали абун, гьикъе абунила устар дудайилан абун, ГӀабдалас гьикъе абунила абулев ГӀабдурахӀман хӀажиясда. ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб буго, гьев ГӀабдаласда абейла, чода цӀал кьабейилан абун, биччан тейила гьеб хехго ине букӀинилан абун абунила ГӀабдурахӀман хӀажияс. Нилъер СагӀид афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, тӀехьалда хъвалеб буго СагӀид афандияс, ГӀабдурахӀман хӀажияв накълулъун хадубха, хӀежалде ун накълулъун хадуб, гӀемерисел муридзаби жал рортана гӀодоре, ГӀабдурахӀман хӀажиясул бакӀалда вугев ХӀасан устар ГӀабдурахӀман хӀажилъун вихьичӀого. Доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса ун хадуб авараг, дол гӀемерисел чагӀи исламалдаса руссине лъугьун ругоха: Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, дов Абу Бакарил халафаталъул заманалда гӀемерисел чи исламалдаса ине лъугьунел рукӀун руго авараг дуниялалдаса ун хадубха. Гъодинго гъов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинго гъов ГӀабдурахӀман хӀажи ун хадуб, гъол муридзабазда ХӀасан афанди ГӀабдурахӀман хӀажилъун вихьичӀого, цо дагьал муридзаби хутӀизан, гӀемерисел муридзаби жал рортанила абунха. Гъолъ изну жинца кьурав вукӀаниги, жинди кьурав вукӀананиги, гъол чагӀи, чӀахӀиял чагӀилъун нилъеда рихьичӀеб мехалъ, гъодин ккелилан абулеб буго, СагӀид афандияс абулеб буго, гъодин ккелилан гъозул къисматилан абунха. Гъоб Сираджу СагӀадат тилабру тӀехь бугоха ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагаса бахъараб, жинде щвезегӀан жиндир устарзабазул киназулго сират, гъозул манакъибал гъол хъваралха тӀехь буго ХӀасан афандиясул. Гъос Дибирасул МухӀаммадихъе кьолеб буго гъоб цӀализе букӀине. Я гъосухъ иш букӀараб, гъос хъвалеб буго гъоба кагъаталда. ХӀасан афандиясухъе, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадица, дуца нилъер устар ЗулжанахӀайни ГӀабдурахӀман хӀажи гьавурабги хварабги сон гьениб хъван гьечӀо. Гьеб цогиязул хъвалеб мехалъ, гьев нилъер устар ЗулжанахӀайни гьев гьавуна 1262 абилеб соналъ, хвана 1325 абилеб соналъ, 5 абилеб МухӀаррамалъ, итни сордоялъилан абун, гьаб къайдалдаги хъвалеб буго ЯгӀсубиясха, къуддиса сирругьу. Доб киналниги устарзабазул гӀумруялъул хӀакъалъулъ хъван буго Сираджу СагӀадаталда ХӀасан афандияс. Гьанже киналниги хӀежалде унеб мехалъ, дуца тӀарикъатги гьабе, ХӀасан, гӀадамалги тӀоритӀе, жинил амруги тӀаде босе, бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, мехалъ гӀадамал нухда тӀоритӀизе байбихьилан абун бугелъул ХӀасан афандияс. ХӀасан афандияс абула нилъер, къуддиса сирругьу, мужаддиду тӀарикъат, жинца тӀарикъат цӀи гьабурав, жинца букӀине кколеб къагӀидалда бичӀчӀулел чагӀазухъе, нилъеда бичӀчӀичӀонигиха, бичӀчӀулел чагӀазухъе жинца тӀарикъат баян гьабун кьурав чиха. Ос ХӀасан афандияс абулеб бугоха, Танбигьус саликин, Хуласатул адаб хъван бугелъулха, устарасухъ унеб мехалъ, устарас асул кин рукӀине кколел, адабал кин рукӀине кколел хъвалеб мехалъ, гьелда хъвалеб бугоха, ХӀасан афандияс, ГӀабдуррахӀман хӀажияс амру гьабуна дида, муридзабазда адаб лъикӀаб куцалъ малъеян. Гьесул амруялдехун имтисал дир букӀине, гьесул амруялда жив нахъ вилълъаравлъун вукӀинеха, бокьана дие гьанже цо гӀажам китаб хъвазел абулеб буго. Гьесул амруялдехун имтисал дир букӀине, ХӀасан афандияс абулеб буго, ГӀабдуррахӀман хӀажияс абураб амруялда жив нахъ вилълъаравлъун вукӀине, бокьанила дие цо гӀажам китаб хъвазе, гъолдаги киналниги тӀарикъаталъул хӀукмабиги рицинеха. Гъол киналго тӀарикъат ХӀасан афандияс гӀажаибго баян гьабун бичӀчӀулел чагӀазе гъодин хъван бугелъул, гьагъадин кинабниги жо ГӀабдуррахӀман хӀажияс жинда амру гьабун букӀараб жо, берцинаб къагӀидалда муридзабиги тӀоритӀи, берцинаб къагӀидалда гьелги данде рачейилан абун букӀанила жиндал абулеб буго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже Сайфулла къадиясдехун хурхен кидаго букӀана ХӀасан афандиясул, ГӀабдуррахӀман хӀажиясул мурид вукӀананиги. Гьебмехалъ гъоб кинабниги жо эхел гьаралъиялде щвараб мехалъ рихьулеги рукӀана. Гьединго ХӀабибулла хӀажиясулги букӀана. Доб тохтурлъи букӀидалха Сайфулла къадиясул, ХӀабибулла хӀажиясулги, ХӀасан афандияс изну кьурав, ГӀабдуррахӀман изну кьурав чи вукӀидалха КъахӀиса ХӀабибулла хӀажи гъосулги букӀана. Амма гьаб бакӀалда ШугӀайб афанди вукӀаниги, ШугӀайб афандиясдехун щибниги гьоркьоблъи гьабичӀо ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, ГӀабдуррахӀман хӀажияв гьаб ракьалдасан инчӀогоха. Об гӀажаибаб жо абулеб бугоха, ГӀабдуррахӀман хӀажияс малъичӀого хутӀараб кӀиябго муракъаба ХӀасан афандиясда ШугӀайб афандияс малъана. Гъоб кӀиябго муракъаба жиндир устарзабаца малъичӀого хутӀун букӀун, ГӀабдуррахӀман хӀажияс малъун букӀанила ШугӀайб афандиясда. Гъолъулги цо гӀажаибаб хӀикмат бихьулищила абулеб буго, ГӀабдуррахӀман хӀажи хӀежалдеги ун накъваллъун ХӀасан афандиясда малъичӀого хутӀараб кӀиябго муракъаба гъоб ГӀабдуррахӀман хӀажияс ШугӀайб афандиясда малъун букӀун буго, гъоб гъос малъун буго ХӀасан-афандиясда. Гъоба гьадин хъвалеб буго Танбигьус саликиналдаха. ГӀабдуррахӀман, ХӀасан-афандияс хъвалеб буго, ГӀабдуррахӀман хӀажияв Накъшубанди тӀарикъат тӀубараб куца, тӀубазегӀан къотӀарав къутӀбул иршад вукӀана, Багиниса ШугӀайбги гьес абулеб рагӀана, муракъабал лъугӀарав шейх вугилан абун, Гъодобериса ХӀажи Мустафа афандиги Накъшубанди тӀарикъат битӀун кьолев шейх вуго, Гъумекиса Сайфуллагь якъинав маъзун вуго, гӀадамазда лъаларев балъгояв шейх вуго, тӀокӀаб Дагъистаналда накъшубандияв гьечӀо, гьелда щакав ватани хал гьабе гьабулелъухъ, абун хъвалеб буго ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу. Об ШугӀайб Сайфулла къади лъалев вугелъулха, ГӀабдуррахӀман хӀажияс бицун гуронани, об гьаб тӀехь хъвалеб мехалъги, жинда ШугӀайб афанди абулеб иш, Багиниса ШугӀайбги ГӀабдуррахӀман хӀажияс абулев рагӀана, муракъаби лъугӀарав камилав шейх вугилан абун. Гъодобериса Мустафа афандиги, къуддиса сирругьу, Багиниса ШугӀайб афандиги рукӀана АхӀмаду Талалияс изну кьурал чагӀиха. Гьанже гьединаб къагӀидаялъ, гьанже ГӀабдуррахӀман хӀажи хӀежалдеги ун, цӀакъ пашманго ХӀасан-афанди вугелъулха нахъа вуссун, гъоги вачӀинчӀого, гъосухъ балагьун, имсуй бугеб захӀмалъи къварилъиги бихьун, гъоб назмуялъул цо-цо мухъал цӀаличӀо гӀолечӀо, балагьаразеги букӀинеха нилъ аскӀор ругезе гуребха, гӀажаибаб къагӀидаялъ хъвалеб буго гъоб МухӀаммад хӀажияв, ХӀасан-афандиясул вас, кӀудияв вас, МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб букӀун бугоха, кинабниги гӀелму, фаннуха, щибаб гӀелмуялъул, фикъгьи букӀа, мантӀикъ букӀа, усул букӀа, магӀан букӀа, киналниги гӀелмабазул фанну, гьаб тӀахьал лъугӀананиги МухӀаммад хӀажиясда хъвазе лъалилан абулев кӀудияв гӀалимчи вукӀана ХӀасан-афандияс гъов кӀудияв вас. Гъов ГӀабдуррахӀман хӀажиясухъ щварав чи гъос гьабураб назму буго гъобха. Гъоб назмуялда гьаниб хъвалеб буго гъосха. ГӀабдуррахӀман хӀажиясул хӀакъалъулъ цо цӀалила, цо гӀемер халат гьечӀоха, нилъее баракаталъе букӀине. ЦӀакъ кӀудияб халатаб жо буго. Бичасде къачӀараз къолеб салсабил, къечӀого хутӀарал гӀоде гӀемерал, ХӀабиб вокьанщиназ кунеб чамасдак, квинзе щвечӀелаца чвахун тӀемагӀу. Дуниял таралаца кодоб кколеб тӀе, тӀун босизе лъачӀел пашманлъи гӀемер, гӀемерил жамагӀат махӀрумго руго, хӀажил вагӀза-хабар къотӀанин абун. Эзул тӀалибзаби къваридго руго, сияралъул бадру тӀолабго хведал, Абу ГӀабдуллагьги гӀодилев вуго, гӀажизав устарас сапар бухьиндал. МухӀаммад ГӀалиги хӀайранго вуго, ХӀажрул Асвадалда мусру жемидал. Гьав МухӀаммад ГӀали вукӀана ГӀабдурахӀман хӀажиясул лъикӀав мурид, дой хьиниса ПатӀимат ГӀабдурахӀман хӀажияс ячараб мехалъ, жинда Аллагь гурхӀаяй, гьав МухӀаммад ГӀалица ячун йикӀун дой хьиниса. Дуй ясав цоги чӀужуха. Долъие гьарурал наслаби эхе гъутаналда жеги руго дов МухӀаммад ГӀали гьаруралха. Нур МухӀаммад дибир угьдилев вуго, ЯгӀсубиясул эмен вуго гьав. Исламалъул хӀуби беканин абун, дов Абу ГӀабдуллагь, дов гьитӀинав МухӀаммадги ГӀабдуллагьги дун нилъеца церер бицун рал кӀудиял вализаби руго гъол. Будун хӀажиявги хӀалуцун вуго. ГӀабдурахӀман хӀажияс вацгӀал, гӀелмуялъул ралъад ракьулъ къванилан, Кимар хӀажиясул хӀал щай бицинеб, гӀакълу хисун буго духъ къварилъиялъ. Гьанже жиндир имсул хӀакъалъулъ абулеб буго МухӀаммад хӀажияс. Аберцин арагӀаби руго гьалгиха. Аллагьас баракат щвагиха. Дур хулафаалги ахӀвал хун руго, дур назрат къотӀидал къабзалда руго. Гьале абулеб буго куцалай. Духъе гӀемер гӀодиялъ гӀадану берал, гӀажаба дир имсул бецлъун унарел, абулеб буго МухӀаммад хӀажияс, ХӀасан афандиясул бералха. Дур пикраби гьарун, гьесул гьинал ракӀ тамашалъи буго турун кколареб. Абу РухӀги хварал къоял щайилан, рухӀазул эменги хварав къоял щайилан, щущала думугӀал эсул гӀуюназ магӀаби, вахъа тӀаде устар тӀахьал рихьизе, тӀад хӀур бетун буго дур кутубазда. Данде гьарурщинал батӀин гӀулумал цӀализе чи тӀагӀун гӀодорлъун руго. Накъшубандил тӀарикъ тӀагӀун теларо, тоге устар дуца нижехъ балагьи, зикруялъ нур барал латӀаифазда дур таважжугь къотӀун къабз бачӀинадай. Дин, гьанже гъоб, МухӀаммад Расул, ГӀабдурахӀман хӀажиясул вас, Гъазанов щив вукӀараб заман бугелъулха, гъолъул хӀакъалъулъ абулеб буго асха. МухӀаммад Расулги хварав рагӀидал гӀаданир бераца магӀуго кквечӀо, бакӀ-бакӀалда хутӀун нуж ратӀалъидал бакьулъан мугъ бекун гӀодор ккана ниж. ГӀабдурахӀман хӀажи ана, немехалъ, дин МухӀаммад Расул ун вугелъул гьанже абулев, гӀадамал урхъараб берцинаб хъизан щущан лъугӀизейищ къадар букӀараб, маргъал якъут гӀадал росги мулъади рихха-хочиялда барахщи ккана. ГурхӀула гӀемерго ПатӀиматида жавгьаралъул хӀуби бекун хутӀидал, бакараб кан гӀадав карамат гӀемер, кодоса мун араб элла щиб хӀалдай. Канаб чирахъ гӀадаб кашфудул ралъад камуравищха мун Хунзахъиялъе, дуени щиб гьанже щвараб дуй алжан, пирдавсазул ясаз восун арав мун. Ну, гьаниб, ахиралда абулев вуго, гьа, щвелалде абулев вуго нижер ГӀабдурахӀман хӀажиясул къацандулел чагӀи рукӀидалха. Гьабги абулев, мун чӀаго вукӀиндал чӀегӀербанщинал чӀухӀун рукӀинадай гьал инкарчагӀи, бакъги мун моцӀалъул канлъи къотӀидал къаси цӀваби гӀадин загьирлъиладай. Хунзахъа ПатӀимати гьабураб лъимер букӀичӀелъулха. Дов муридасул яс йикӀуна, дов муридас кьун йикӀуна ГӀабдурахӀман хӀажиясул ясха. Гьанже гъой гьолокьа ПатӀимати гьавурай яс йигелъул, гьолокьа хъизамалъе гьавурай яс йигелъул гъова хобалалъ. Гъой хъизамалъулган цо ракӀбакъвайги бугеб заман бугелъулха ГӀабдурахӀман хӀажиясул. Гъосда ракӀалде кколеб буго, гьай ясниги йикӀинчӀаниха, аб хъизам батӀа гьабилаилан абун. Гъодин гъосда ракӀалде ккелалде гӀемераб заман балел хун його ясха. Гьимал ГӀабдурахӀман хӀажияс абунила, ракӀги къварилъунха, ракӀалдени ккезе бегьулеб анилан авха. РакӀалде ккараб гъо яс хвараб мехалъ, кинго лъимер захӀматаб жо бугелъулха, ракӀалде ккезе бегьулеб букӀунечӀилха абун. Ахиралдаги абулеб буго, муршид вокьи нужее, Аллагь вокьийин, рокьаралгун цадахъ рахъунин тӀаде, дугӀа гьабе, вацал, гъов пуланасе истикъаматалда чӀезе гьавеян, къадаралда рази щиб бихьаниги, рецц БетӀергьан дуе кинабго хӀалалъ, ГӀабдуррахӀман хӀажи хабалъ лъуниги, эсул назрат къотӀун ниж хутӀугеги. Гьеле гьединаб цӀакъ пашманаб букӀун бугоха ГӀабдурахӀман-хӀажи, устар накълулъараб мехалъ. Аллагьас гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабегиха. Гьанже гӀемераб бакӀалда хъвалеб буго, ха, нилъер мактубатал ругелъулха, Сайпулла къадиясул руго, ХӀасан афандиясул хъварал кагътал, гъол кагъталда хъвалеб буго гӀемераб бакӀалда ГӀабдурахӀман-хӀажиясда салам бице, ХӀабибулла-хӀажиясда салам бицейилан абун. Гъоб зигараялъул кагъат буго хъварабха, гъобги цо дагьаб жо цӀаличӀо гӀоларо, гӀажаибго хъвалеб бугоха Сайпулла къадияс ХӀасан афандиясухъе. Жинде тӀаде бачӀараб захӀмалъи, къварилъиха, ГӀабдурахӀман-хӀажи хвараб мехалъ. Жинда ракӀалда букӀанилан абун хъвалеб буго Сайпулла къадияс, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман-хӀажи хӀежалдаса вачӀараб мехалъ досухъе ине зияраталъха. Жанисан жив хӀинкъунги вукӀана ГӀабдурахӀман-хӀажиясда цощина накълулъиладай, щай абунани, кинабниги Аллагьас бижарабщинаб жоялъул къисмат бугелъулилаха, жиб цӀубараб мехалъ тӀаса унебха. Жиб цо щвалде щвараб мехалъ, цӀубараб мехалъ тӀаса унеб, щвалде щвараб мехалъ жиб бортулебха. Барщараб мехалъ пихъ-кинигиха, гъодин ГӀабдурахӀман-хӀажи цӀакъ гъодин вугеб мехалъ жинда ракӀалде кканила цощина гьев жанисан хӀинкъунги вуго, цощина накълулъиладайилан абунха. Гъодин накълулъун ватараб мехалъ, гьалда хъвалеб буго, дица тӀубан цӀалиларо гъобха, гьанна къайда хъвалеб буго. КӀудияб къварилъи, Аллагьасул калам гьечӀищилаха, кӀудияб къварилъи бачӀараб мехалъ, сабур гьабурал чагӀазе Аллагьасул рахъалъан ажру-кири гьечӀищилаха. Гьеб мехалъ Аллагьасде руссунелги ругелъулилаха, кинабниги Аллагьас рижаралги руго, Аллагьасде руссунелги ругила киналго, илан байбихьулеб буго Сайпулла къадияс. Хадуб хъвалеб буго жив тӀадегӀанав вацасухъе, жинда релълъарав чи дуниялалда нахъе гьечӀевгӀан кӀудияв ХӀасан афандиясухъе, къуддиса сирругьу, жинца хъвалев накъшубандияв ХӀасан афандиясухъе хъвалеб буго, жеги шазилияб, къадирияб тӀарикъат ГӀабдурахӀман-хӀажияс Сайпулла къадиясан бачӀараб бугелъул, бачӀинчӀеб заман бугелъул гьабха. Гьанже гьадинаб кӀуди-кӀудиял сипаталги гьарун хъвалеб буго. Къварилъи, захӀмалъи, Сайпулла къадияс хъвалеб буго ХӀасан афандиясухъе, къварилъи, захӀмалъи жинде ккараб мехалъ жив дуде кӀанцӀулевила, дуде ругьунав ХӀасан ХӀилмилаха, накъшубандияв, дуде бугила салам. Хадуб гъас абулеб буго, Аллагьгун кӀалъалеб макъамалда нуж щвезаригун цадахъ. Мунги ГӀабдурахӀман-хӀажигила Аллагьгун кӀалъалеб макъамалда ругел чагӀи ругилаха. Гьединаб кӀудияб сипат гьабулеб буго Сайпулла къадияс. Щвезаригун цадахъ Аллагьасе рецц гьабула. Гьединал нуж гӀадинал чагӀи дуниялалда ратиялъ, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалдасан ратидалги шукруги рецц гьабула. Хадуб хъвалеб буго, жинде тӀаде бачӀун букӀанила кутакаб захӀмалъи, чӀалгӀен, рахӀат хвей щайдай бугел абун жинда лъалареб. Гьедин хъвалеб буго Сайпулла къадияс. Гьеб мехалъ цо-цо хӀабургъиналъулъги, чӀалгӀеналъулъги сваканги жив вугеб заманаялъ, щай бугени лъалареб мехалъ, цо-цо муридзабаца жинда зигара бана, нилъер шайих, абулеб буго Сайпулла къадияс, дур устар ГӀабдурахӀман-хӀажи Накъшубандияв гьаб дуниялги тун иналъул. Аллагьас гьев вегараб бакӀ биччизе гьабеги тӀаса унареб гурхӀел рахӀматалъун. Гьаб бадагъудураб ракьалдасан караматалъул рокъове ахираталде гьев иналъул зигара дида муридзабаца бараб мехалъ, дида жиб лъалеб букӀинчӀеб ургъел пашманлъиялъул дун тӀерхьинавуна. Диде тӀаде кудияб ургъел пашманлъи бачӀана, щайила бачӀараб? Гьесда релълъарав чи нахъе хутӀичӀелъе гӀоло. ГӀабдурахӀман-хӀажи гьаб ракьалдасан ун, гьевги ун, гьесда релълъарав чи нахъе хутӀичӀелъе гӀоло жив пашманлъанила. Цинги дица Аллагьасдасан цӀуни тӀалаб гьабуна, нижерго напсалъул квешлъиялдасан, дицаги абуна: «Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, гьерсихъабазул макъамалдасаги лъикӀал чагӀилъунги рукӀун, щибго жо гьечӀого чӀорого хутӀиялдасанги». Нижеде тӀаде бачӀараб жо сабаблъун дица инна лиллагь бачана. Гьаб рахӀат хвараб хабар сабаблъун ниж гьабизе жо тӀагӀун хутӀана. ТӀокӀаб тӀадехун рахӀат хвей букӀунареб куцалъ, черхалъул рахӀатги хвана. ТӀаде бачӀараб балагьалда рекъараб. Аллагьас нужееги сабру кьеги абун хъвалеб буго сабру къадас. Гьанже хадуб ахиралда абулеб буго. Гьев ГӀабдурахӀман хӀажи вукӀана, битӀараб нухги динги жинда тӀад сверулев къутӀбу. Истикъаматалъул нур жиндасан баккулеб чирахъ, лагьутиял нурал раккулеб ицц, Аллагьасул файзал жинда жанисан чвахулеб гомог. Валлагьи, гьедулев вуго Сайфулла къади, кверщел тӀад батарав гӀаршалъул бетӀергьанлъун вугев Аллагьас хӀай, дие захӀмалъана гьев ХӀазратуллагьалде ин. Гьев хванин абун рагӀараб мехалъ, гьеб заманалдаса хьулги буссана, хӀакъикъаталда гьединаб хӀал гӀадатияб бугониги ва фасикъал инкаралда ругел гӀадамазда аскӀоб гӀайиблъун бугониги, ГӀабдуррахӀман хӀажи вихьиялдаса нилъ махӀрум гьарураб гьаб заманалдаса баракат бахъана. ТӀаде жоялъе ниж гьесдасаги ратӀа гьаруна. Хадуб хъвалеб буго, ас гьесдаго цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀазул къагӀидаялда рекъон, къудраталъул макънатӀисалъ Аллагьас гьев жиндирго хӀазраталде цӀана. РахӀманас нилъ киналгоги гьевги аварагзабигун цадахъ гьареги, амин. Кинха дун гьев хвеялдалъун пашманлъиларев? Хъвалеб буго Сайфулла къадияс, сипат балагье гъос гӀажаибго гьабулев вугев. Зобалги ракьалги гьесда релълъаразда тӀад гӀодараб мехалъ. БацӀцӀадаб камилаб агьлу бихьулареб заманги гьеб букӀаго. Гьев хӀажалдаса тӀадвуссун вачӀиналъухъ балагьун хъаравуллъи ккун чӀун вукӀана дун, жанисахун гьесда дун цӀакъ хӀинкъунги вукӀана, щай абуни камиллъараб мехалъ гьелде тӀаде мукъсанлъи тӀаса ин бачӀунелъул. Гьев вукӀана напсалъе тарбия кьеялъул рахъалъ камиллъабазул тӀогьиве вахарав инсан. Аллагьасде хӀажалъиялъул рахъалъги, чӀухӀи гьечӀолъиялъул рахъалъги мутмаинаблъун бугеб напсалъе тарбия кьун. Чан чӀахӀиял гӀалимзаби, кӀуди-кӀудиял чагӀи дида аскӀоре рачӀарал гьесихъе ине бегьилищан, дица гьел гьесухъе ритӀулелги рукӀана, гьелдаса цадахъ гьесие хӀинкъиги кьолеб букӀана, гьезие нужер гьесухъе ин пикруялъул рахъалъ гурони букӀунарилан, нужер мурад тӀубаларилан кколин дидаян. Гьелда хадуб гьевги хун, гьел киналго хӀайранго хутӀана, гьевги камун, цӀакъ пашманлъунги хутӀана. Гьаб тӀаде щвараб балагьилан абулеб буго Сайфулла къадияс ХӀасан устарасда, къаддасаллагьу асрарагьум, дир хирияв вац, гӀемерисеб дуда хасаб буго. Щай абуни гьаб дуниялалдаги, дуниялалда жаниб бугеб жоялдаги бащалъуларев, мун жинде ругьунав, дур жиндалъун ракӀ къолев муршидасдаса мун лъидал махӀрумлъарав. ТӀокӀаб тӀадехун цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀен гьечӀеб куцалъ ургъелалъ мун лъидал ккарав, дуца сабру гьабе, сабруялде мун вачин Аллагьасухъ буго. Гьабги абулеб буго гӀажаиб Сайфулла къадияс, цинги дуда лъай, дир вац, гьев дур устар хвей цо-цо исламалда жаниб ккараб ками гуро. Гьеб хвел гӀамма буго тӀолго вализабазеги, аварагзабазеги. Абулеб буго Сайфулла къадияс. Ахиралда, воре, воре, дица жеги гьоркьоб танаха, жеги халатихъе бугилан абун, гӀажаиб хъвараб кагъат буго Сайфулла къадиясул. Воре, воре, муридзаби гӀемер гьариялдаса цӀунун вукӀа, бугеб питнаги гьел гӀемерлъиялдалъун гурони гьечӀо. Дида ракӀалде ккола гьев ГӀабдурахӀман хӀажиясги муридзабазул питна чӀамунилан, гӀемерисеб гьеб заманаялъул питна гьездасан бугилан. Духъе рачӀунел чагӀи къабул гьариялъулъги гьезул тӀасахун хьвада-чӀвадиялъги гуккизе вукӀунге мун. Дуца гьезул хӀалбихье, тӀарикъаталда жаниб цӀакъ бахъиялъул захӀмат баччун, гьелда сабру гьабулеллъун гьел ругодай гьечӀодай абун. Дуца гьел сабру гьабулеллъун ратичӀони, берцинаб рагӀиги бицун нухда тӀоритӀе. Дир гьаб зигара тӀолалго муридзабазде щвезеги гьабе. Гьанже, дир вац, такъсиралдаги, мунагьаздаги мукӀурав, хӀакъирав дирил абулев ва Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, хӀакъалъулъ цӀехолеб батани, хьулги халалъун буго, гӀамалги дагьлъун буго, тасамахӀлъиги гӀемерлъун буго. ТӀарикъаталъул агьлу тӀадегӀанал даражабазде раххунги ругеб хӀалалъ, дун абуни бищунго гӀодобехун бугеб даражаялда ккун вуго. Дида вихьанщинав чи камиллъун эхеде рахун руго, амма дун кинабго хӀалазулъ гӀодове ккун вуго, напсалъул рацӀцӀалъиялдасаги истикъаматалдасаги хьулги къотӀун буго. Халикъ балагьун чӀей гурони тӀокӀаб батӀияб пикру дирги гьечӀо. Аллагьас нилъ киналго жиндирго лагъзадеридасан гьареги, аварагасул суннаталъул адаб цӀунун чӀезе нилъее тавфикъ кьеги. Гьав гӀодовегӀанав лагъасе истикъаматалдалъун дугӀа гьабизе батилилан хьулги буго, НицӀабкари росулъа ХӀусайнияв наслуялъул Сайфуллагь, къуддиса сирругьу. Гьале гьадинаб кагъат хъолеб бугоха, аварагзабиги, вализабиги киналго пашман, жив хвеялдалъун пашманав чи вукӀанила ГӀабдурахӀман ХӀажилан абун. Ил гӀемерал кагътал руго, гьелъул хӀакъалъулъ хъваралха ХӀасан афандиясухъе, гӀемерал чагӀаздасан. Аллагьас, диналъул вацал, гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезда аскӀов нилъ къабулалъунги гьареги. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажи гӀажаибаб кӀудияб макъамалъул чи вукӀун вуго. Щай абунаниха, диналъул вацал, МахӀмуд афандияс изну кьолеб буго микьго чиясеха, нилъер рахъалдасан, нилъер Дагъистаналде хун ругел, нилъеда лъалелха, лъаларел чан букӀараниха. Гьезда гьоркьов бищун цевесев АхӀмаду Талали вукӀуна, ШугӀайб афандиясул устар, гъодобиреса Мустафа афандиясулгиха. Хадусев Жабраил афанди вукӀуна, къуддиса сирругьу. Гьеб мехалъ Жабраил афандияс изну кьурав, гьев микьго чиясда гьоркьов, цохӀо Жабраил афандияс изну кьурав ГӀабдурахӀман ХӀажи гуронани, сугурни тӀарикъат нахъе хутӀулеб гьечӀоха. ГӀажаибго аварагасул суннат цӀунарав, истикъаматалда чӀарав, тӀарикъаталда жаниб рукӀине кколел нилъеда пикру гӀунтӀараб бакӀалдаха ХӀасан афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, гӀажаибго тӀарикъат берцинаб къагӀидалда, гъолъул тартиб-адаб цӀунун бачунев чи вукӀанила ГӀабдурахӀман ХӀажи, гьелъ батила гьесул тӀарикъат нахъе хутӀарабилан абуха. Гьанже ШугӀайб афандиясул хӀакъалъулъ бициналде, диналъул вацал, къуддиса сирругьу, жив кӀудияв чиха, кӀудияв гӀалимчи, эменги гӀалимчи, живгоги гӀалимчи, жиндир лъималги гӀалимчи, цӀакъ бергьарав кӀудияв чиха, ШугӀайб афандиясул бициналде, Юнус афанди лалалиялдаса, ЦӀоралдаса, закаталда гьениб бугеб бакӀалдаса чи вугоха Юнус афанди, жив МахӀмуд афандиясул устар вукӀана, къуддиса сирругьуха. Гьаб сагӀат досул минаяб бугеб бакӀалда цебе досул зияратги буго, долда тӀад гӀурччинаб гьабураб къубаги буго. Гьанже гъов Байрам афандилан абулев чи вукӀуна ГӀабдурахӀман ХӀажи кидаго Юнус афандиясухъ унеб мехалъ цадахъ унев чи. Гьанже гъоб заман, гӀолохъан заманги букӀун, гъоб тамахьо бухӀулеб вукӀун гӀолохъанчияс гьалха МахӀмуд афандияс. Гьанже гъов цадахъ вугев Байрам афандил абулев кӀудияв шейхас гъол дуе зорго росулъа дуре унеб мехалъ, гъовги Алмалуялъ лъил росулъа вукӀун вуха, МахӀмуд афандиясул росулъаха. Алмалуялъ чи вукӀун гъов Байрам афандиги. Гьанже гъов Юнус афандиясухъе щвелалде, гьав Байрам афанди чордолеги вукӀун вуго, рацӀцӀа-ракъалъиги гьабулев вукӀун вуго. Гьанже МахӀмуд афандияс кӀалги хулун, устарасухъе унел рукӀун вуха. Гьанже гъов цо къоялъ МахӀмуд афанди, къаддасаллагьу, Аллагьас киназул рухӀ бацӀцӀад гьабегиха, МахӀмуд афанди дагь рикӀкӀалъараб мехалъ, Байрам афандица абулеб буго Юнус афандиясда: «Дуца щай абулареб МахӀмудида гьаб тамахьо тейилан?» абун. Гъос, Байрамида абулеб буго Юнус афандияс: «Дуда тӀасахун бугеб жо гурони бихьулеб гьечӀо. ТӀасахун гьев жиндихъе вачӀананиги, гьев МахӀмуд афанди кӀудияб макъамалъул чи вуго, жаниса жинца гьесдасан тӀалаб гьабулеб буго, бачӀунеб гьечӀилан», абулеб буго Юнус афандиясха. Гьанже Жабраил афандиги Юнус афандиясул мурид вуго. ТӀоцебе Юнус афандиясухъе, МахӀмуд афандиясул устар Лалалиялса Юнус афандиясухъе уна Жабраил афандиги. Гьанже гъосул тарбиялда рукӀуна гъол. Доб гьанже досул тарбиялда ругеб мехалъ, жив Сибиралде, МахӀмуд афанди, къуддиса сирругьу, Сибиралде витӀараб мехалъ, гъосул жиндирго таржамаялдаха, гъосул хӀакъалъулъ хъвараб бакӀалда бицун буго, гъос Сибиралде инги, хадув Астраханалде инги, гъоб кинабго жоха. Дов дуе араб мехалъ, дос дуе иналдего жив камилги гьавун вугелъул Юнус афандияс гъос. ТӀоцебе гъос изну кьурав чи вукӀуна АхӀмаду Талали. КӀиабилев кьурав чи вуго Жабраил афанди. Гъоб ГӀусману Цахурилан абулев гьаб ТухӀфатул АхӀбабалда хъвалеб буго, гъов ХӀамзату Цахуралдаса, Цахурилан абун доб Самуралъул тӀарада бугеб Цахуралилан бакӀ бугелъул гьитӀинаб, дова ХӀамзати Цахури абунги вукӀанила гъов изну кьурав чиха МахӀмуд Афандияс. Гъос изну кьурав чи, гъосги кьун буго цоги чиясухъе изнуха. Гъов ХӀамзат Цахури хвараб мехалъ, гъов чи вуссунев вуго нилъер АхӀмаду Талалиясухъе. АхӀмаду Талалиясухъе вуссун, гъос мухӀкан гьавунила гъов ХӀамзатихъе щварав чил авлалуха. ХӀамзат Афандияс вукӀара ХӀажи Мамай Афандил Элисуй абулеб бакӀалса чиха, Элисуйл абулеб бакӀ буго КӀах районалъул, ЦӀоралда буго, Азербайджаналъул ракьха. Элисуялса вугев Мамай Афандиясухъе кьун букӀанила гъос гъоб изнуха, гъоб изну кьун букӀанила гъов ХӀамзати Цахурияс, гъов тасдикъ, гъоси АхӀмаду Талали, жиндирго устар ХӀамзат хвараб мехалъ, ХӀамзат Цахури хвараб мехалъ, АхӀмаду Талалиясухъе кьун, гъос изну кьурал чагӀазда гьоркьовги вуго гъовха, гьев Элисуяласа Мамай Афанди. Гьанже гьагъадин Жабраил Афандилан абулев чи, къуддиса сирругьу, дос тасдикъ гьавун, ва ГӀусману Цахурияс бицараб жоялда рекъон, Юнус Афандияс гъосухъе изну кьун букӀине кколеб буго. Гъоб изну кьун вугеб заманалъ ШугӀайб Афанди Цахуралдаса вугелъулха Жабраил Афанди. ШугӀайб Афанди, къуддиса сирругьу, 1307-абилеб соналъ ШугӀайб Афанди имамлъун вукӀуна Цахуралда. Цахуралда гьав имамлъун вугеб мехалъ, гъова дов ХӀамзати Цахуриги, имаха Жабраил Афандиги, Къусай Афандиги лъабалго устарзабиха. Къусай Афанди вукӀана Жамалуддин Афандияс изну кьурав, МухӀаммадул Ярагъиясан бачӀана изну Жамалуддин Афандиясухъе. Жамалуддин Афандияс изну кьуна нилъер Шамил имамасухъеги, Рочиса Мамадибирасухъеги. Имахал Жамалуддин Гъумукъиясха. Жамалуддин Гъумукъияс. Гьебмехалъ гъос цоги изну кьуна, тасдикъ гьавун ИсмагӀилу Сиваклиясухъе. Сивакли амуги ву ЦӀоралъул ракь, ЦӀоралдаса вугев ИсмагӀилу Сиваклиясухъе. Гьанже дов Жамалуддин Афандиясде ругьунлъун вукӀун, гъо ИсмагӀил Афандиясул щай бицунеб бугеб, гъобасан бачӀарабги букӀана ШугӀайб Афандиясул тӀарикъатха. ИсмагӀилу Сивакли Дагъистаналде вачӀун Шамил имамасул заманалъ, къуддиса сирругьу, гъов Жамалуддин Афандияс аскӀов гьаничӀ чӀун вукӀуна гъов. Гьанже гъов Шамил имам индалха Калугаялдеги ун, дувасан цеве-цеве ара мехалъ, Жамалуддин Афандияс гьаниса гьижра гьабунаха Къастантинияталде, Истамбулалде. Истамбулалде ара мехалъ, гьагъав ИсмагӀил Сивакли нахъвуссун жиндирго ЦӀоралде уна. Гьанже ЦӀоралде ара мехалъ гъос изну кьурав чи вукӀана Къусай Афанди. Къусай Афандиги, ХӀамзат, Цахуралса ХӀамзатги, Жабраил Афанди Цахуриги лъабалго, ШугӀайб Афанди гьазда данделъула дова Цахуралдаха, дова имамлъун вугелъул ШугӀайб Афанди. Гьанже гъол кӀудиял Аллагьасул вали Жабраил Афанди гӀажаибго гӀадамаца кӀодо гьавулев чи вукӀун, гӀадамазукьа нечон ун вуго гъодов лакити чӀезе вукӀинеха. ГӀадамазда цӀал нечонха. Гьанже щибаб къойил гъо цадахъ вачун вукӀун вуго ШугӀайб Афандиха. ШугӀайб Афандияс абулеб буго, жив кида балагьаниги жиндихъ балагьун ватулаанила Жабраил Афандиха. Гьанже гъо Жабраил Афандияс жинда гъол бохдул цузарулаанилаха, жинца гъоц бохдул цугъсукьа нечон рикӀкӀадегӀан цӀалаанила жинца бохдулха. Гьанже гъос гьадинав аскӀов гьадовги вукӀинав, каранде гьекъан, хьибилалдасан кваран нахъал гьадовги вукӀинав, жин бетӀералдаги обач гьабулаанилан абулеб буго ШугӀайб Афандияс. Гьанже Къусай Афанди, ИсмагӀил Сиваклияс изну кьурав, довги ЦӀоралса Жанигъинил абулев росулъа чи вуго, гъовги балагьун вукӀанила, жив гъов Жабраил Афандияс каранде гьекъан гъов жинца гъов хӀатӀал нахъе цӀалеб мех, гъовги цин гьиманила гъоб, абулеб буго ШугӀайб Афандияс. Гьанже гьаб заман кколаха жеги ШугӀайб Афандиясул АхӀмаду Талалиясда дандчӀвай заманха. Гьанже ШугӀайб Афандиясда ахирисеб анкьабилеб сордо букӀанила, гъореги рачӀун гъол гъура Цахуралда ругеб мехалъ, Гъоб Жабраил афандиясул эбелалъул вацас, гъосда цӀар бугоан гъоб, гъожойлан унхъваха, дица хъван бугоан гъоб, цо ракӀалда щвезе букӀина гъоб цӀарха. Гъос жал рачанила кваназе рукӀинеха. Гъос жал кваназе рачанила, жал кваназе рачараб мехалъ, ва гъос жинда абунила: «ШугӀайбил, дир вас, дун гьал гӀадамазда ине чун вуго, дун Лакити инехъин вуго, дуе Цахураласа ЦӀоралъул ракьалдеха. Гьанже Аллагьасул хӀукму батани, нилъ рихьиги рихьилаха, рихьичӀунани щибха гьабиле?» — абун абунила. Абураб мехалъ, жинил ракӀ гӀажаибго къварилъун бачӀанила, живги гӀоданила абулев вуго ШугӀайб афандияс, Жабраил афандиги гӀоданила. ТӀокӀаб жинда Жабраил афандиги вихьичӀила, Аллагьасул хӀукму гьедин букӀун батилан абулеб бугоха ШугӀайб афандияс. Гьанже Жабраил афанди, МахӀмуд афанди Сибиралде индалха, АхӀмаду Талалиги вуго ва махал МахӀмуд афандияс изну кьурав чи, Жабраил афандиги вуго, Юнус афандиясул тарбиялда вугев чи. Гьагъа бакӀалда гьазул ЦӀоралда ругел гьазул 300-гӀан мурид вукӀуна АхӀмаду Талалиясул. Юнус афандиясул мурид Жабраил афандиги. Гьагъадин гьалал ругеб мехалъ, МахӀмуд афанди Сибиралда вугелъул, МахӀмуд афанди Сибиралдаса нахъе вачӀараб мехалъ, гьагъал киналниги муридзаби, дол чаяц гьав кӀудияб макъамалъул чи вугелъулха. МахӀмуд афанди, жодор киналго муридзаби руссинарула МахӀмуд афандиясухъе. Гъодин хъвалеб буго ГӀусманов Цахурияс. Гъуре руссидарулила гъол. Гьанже гъол гъуре руссараб мехалъ, гӀажаибго вукӀунаанила гъов Жабраил афандиясдехун МахӀмуд афанди. Щай абунани, дов жиндир устар Юнус афандияс тарбия гьабурав чи живги вугелъул, гьав Жабраил афандиги дос тарбия гьабурав чи вугелъул, цогияздасан гӀажаибаб бербалагьи букӀунаанила гъосдехун. Имахал, живго гӀадин дос тарбиялда вугев, дос изну кьурав чи Жабраил афанди вукӀиналъха. ГӀажаибаб бербалагьиялда рукӀунаанила гъоб. Гьанже АхӀмаду Талалияс изну кьолеб буго, АхӀмаду Талалиги вуго, гьагъал муридзаби, гьагъа бакӀалда МахӀмуд афандиясул микьго маъзун вугелъулха, жинда лъалей гьаб нилъер рахъалъа чил абулеб буго ГӀусманов Цахуриясха, цогидал малъичӀого. Гьагъазда гьоркьоб бищун цевесев АхӀмаду Талали вуго, хадусев Жабраил афанди вуго, гъолдаса хадуб. Гьанже гьагъаб тадбир-низамалда гьагъаб бачӀунеб буго эхебе. Гьагъаб бакӀалда хутӀаразул изну кьурал чагӀи гьечӀо. Гьанже хӀикмат балагье, диналъул вацал, АхӀмаду Талалияс изну кьолеб буго 20 чиясе. 20 маъзун вукӀун АхӀмаду Талалиясул. Гьезда гьоркьоб рикӀкӀун руго нилъер доб Хачмазалдасаги, Илисуялдасаги, Цахуралдасаги, хӀатта ЧӀарада районалъул дова росулъаги руго, АхӀмаду Талалияс изну кьурал чагӀи, гьав ЧӀарадаса ШугӀайб афанди гуревгиха изну кьурал чагӀи дорасаги руго. Имахал дов Гъодобериса Мустафа афанди вуго. Има 20-гӀан чиясе изну кьолев вуго АхӀмаду Талалияс. Гъолдасанги цохӀо гьаб ШугӀайб афандиясан гьадибхун бачӀараб гьагъаб тӀарикъат гурони хутӀулечӀо. Гьанже гъоб дов Жамалуддин афандияс, къуддиса сирругьу, гъумукъияс, Ускударалда вукӀун вуго дов Истамбулалъул цо районалда дова. Гьебмехалъ доб Адабул Марзияталда хъвалеб буго гъоб ГӀумар Зияуддин Миякьияс хъвалеб тӀехьалда, дов вукӀун бугеб бакӀалъулги, жал хӀежалде унеб мехалъ жоца дова тун вукӀана, нахъусал жодода дова вукӀун ватана довилан хъвалеб буго дов кӀудияв шейх ГӀумар Зияуддинил МиратӀи, Миякьиясес. Миякьиясул кӀудияв шейхас. Гьанже дос изну кьун букӀана ИсмагӀилу Сиваклиясухъе. ИсмагӀилу Сиваклияс, гьанже гъоб АхӀмаду Талалияс, ШугӀайб афандиясе изну кьеялъул бицанаха. МахӀмуд афандияс изну кьун, АхӀмаду Талалиясе, гъосдасан ШугӀайб афандиясе изну бачӀана. ШугӀайб афандиясухъе АхӀмаду Талалияс изну кьелалде, ЦӀоралъул ракьалда гӀелму цӀалулевги, дова имамлъунги дова вугелъул ШугӀайб афанди. Гьанже ШугӀайб афанди лъугьуна Жамалуддин Гъумукъияс изну кьурав ИсмагӀилу Сивакли, ЦӀоралда вугев шайихас изну кьурав ЦӀоралдаса Къусай афандиясул тарбиялде. Гьанже Къусай афанди, гьевги ЦӀоралдаса чи, гьес кьураб изну анкьго соналъ гӀадамаздаги бицин ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу, бахчун букӀуна гъоб изну. лъидали абичӀо. Гъос гъоб къватӀиги бахъулеб гьечӀо. Гьаб изну. Гьанже АхӀмаду Талалиясухъе щвараб мехалъ, АхӀмаду Талалиясул тарбиялда ШугӀайб-афандияс гӀемераб заманго балелде, гъос гъоси камил гьавун, гъодигӀан гӀажаибго, хехго макъамалде, нилъеда бичӀчӀулеб бакӀалдаса макъам щиб жо нилъеда щибха лъалеб, хехго тӀадегӀан вахарал чагӀаздасан вуго ШугӀайб-афанди. Жив хехго тӀадегӀан вахарал чиясан вугев чи вуго ШугӀайб-афанди. АхӀмаду Талалиясда дов Къусай-афандияс кьураб изну гьас бахчун бугелъулха 7 соналъ. Дос халваталдаги толев вуго чамалиго моцӀалъ гъов. Гьанже гьав АхӀмаду Талалиясда дандчӀвараб лъагӀел балелде АхӀмаду Талали накълулъула, дуниялалдаса уна, ШугӀайб-афандиясухъ изнуги кьун. Гьанже дов, дагьаб цо жубан бичӀчӀулареб хӀисабалда кколеб бугищин гъобха, Жамалудин афандияс изну кьун букӀана ИсмагӀилу Сивакли абулев чиясухъе, кӀудияв шайхасухъе, гъос изну кьуна Къусай афандиясухъе. Гъов Жамалудин афанди ГӀусманияб давлаталде, Турциялде гьижра гьабураб мехалъ, ИсмагӀилу Сивакли МахӀмуд афандиясул тарбиялде лъугьуна. Гъоб лъугьина ккаялъеги буго гьезул кӀудияб бицен. МахӀмуд афандияс гъов тӀалаб гьабураб мехалъ, ИсмагӀилу Сивакли вачӀинчӀого чӀун. Гьеб мехалъ, вачӀараб мехалъ гъосул тарбиялдеги лъун, гъоб гӀемераб, гъосул хӀакъалъулъ таржама буго гӀемераб хабарха, гъос гъов тасдикъ гьавула. Гьанже кӀиябго рахъаласан бачӀаралъун кколеб буго ШугӀайб афандиясухъе МахӀмуд афандиясул изнуха. МахӀмуд афандияс АхӀмаду Талалиясухъеги кьун бачӀана ШугӀайб афандиясухъе цо, МахӀмуд афандияс ИсмагӀилу Сиваклиясухъе кьун, ИсмагӀилу Сиваклияс Къусай афандиясухъе кьун, Къусай афандияс ШугӀайб афандиясухъе кьун. ЦӀакъ жо кӀудияб макъамалъул чи ШугӀайб афанди, унетлъи дица дов абицухъеха. ГӀабдурахӀман ХӀажияс малъичӀого хутӀараб кӀиябго муракъа ГӀабдурахӀман ХӀажияс добаги малъун, добасан гьасухъе бачӀараб гьединаб жо цӀакъ кӀудияб макъамалъул чи вукӀуна. Гьев ШугӀайб афандиги, къуддиса сирругьу, гъоб Жабраил афанди хвараб мехалъ, хъвалеб буго нилъер ГӀурадаса Удуратица, къуддиса сирругьу, кӀудияв валиха, муридха, Жабраил афандиясул лъималазухъе хъвалеб буго, гъоб кагъат хъван буго ТухӀфатул АхӀбабалда ГӀусман Цахурияс, Жабраил афандиясул лъимал-хъизамазухъе нужер эмен, нужер устар кӀудияв чияв ракьалдаса ин кӀудияб ками кканилан абунха. Гьеб мехалъ гъоб нилъер Дагъистаналъул чагӀияца, Цахуралда ругел чагӀияца ТухӀфатул АхӀбаб хъварав гъов ГӀусман Цахурияс тӀабакъат, ШугӀайб афандиясул тӀабакъаталда гьадин буго, ШугӀайб афандияс гьадин хъван бугилан абун, гъолдаса хадуб хъван букӀине кколев гъов ТухӀфатул АхӀбаб абураб тӀехь бугоха, МахӀмуд афандиясул маъзунзаби, изну кьурал чагӀи, гъосул муридзаби, Дагъистаналда рахъарал гӀалимзаби, шейхзаби, гьезул хӀакъалъулъ хъвараб жо буго гьеб, диналъул вацал. Гьанже жакъа гьаб бакӀалда тезе ракӀалда бугоха дарс. Иншааллагьу рахӀман, ШугӀайб афандиясул хӀакъалъулъ бицина нилъеца, Аллагьас хъван батани, хадусаб дарсида. Гьелдаса хадуб цоги Дагъистаналде хун тӀарикъат ХӀасан афандиясде, Сайфуллагь къадиясдасанги бачӀидалха, гьединаб къагӀидалда, тартибалда, низамалда рилълъина нилъ, иншааллагьу рахӀман. Аллагьас нилъер бицунеб жоялда жаниб чӀахӀиял чагӀиязул адаб тей кколеб жо батанани, нилъеца чӀахӀиял чагӀиязда Аллагьасул кумекалъун тӀаса лъугьинги гьарулаха, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.